Cupcakes, aka 40 Love, aka You Know Who You Are. How can so many women not be you? You are so pretty. You make my heart beat fast when I see you, and when I leave you, I think I met a princess. I pinched myself to see if it had really happened or if I was stuck in dreams. You hit me like a ton of beautiful bricks. An avalanche on the run. There are no strings on any puppet to describe the way you moved me. You're Juliet after Rosalina, kiss blown, frozen in air. I want you off of my mind and in front of my eyes, like the moon on my roof in the sky late at night. We kiss as if we're wearing one another's lips. I want to be the man you make your bad decisions with. The other half of the sky, the other half of this guy. And I, the chocolate to your stress. Let me build your nest, please make a pillow of my chest. I can teach you what it means to rest. My hands, the nets, designed to catch your breath. Push me on your mood swing set. I want to test your strength until there's nothing but you left. Your best is yet to come. And I'm front row yelling encore, tossing flowers at my dancer. A sight for sore eyes never fits so well. Since the first time that I held your hand, you've been a never-ending inkwell. Remember when we said it's never felt this real before? No coat for me this winter. You're on my mind when it's cold. We're perfect right now. By perfect, I mean I'll hold you. By right now, I mean forever. Esta serie se llama Unbound, que es como desatado, desamarrado. Esta es solamente una pequeña parte de esa serie que surgió hace un par de años antes de mudarme a Nueva York, de Texas. Y surgió gracias a sentimientos que yo tenía de sentirme como atrapada, como amarrada a un lugar, a una situación en específico, a personas, a varias cosas. En esta serie exploro a nosotros como personas a través de las rocas. Las rocas toman su forma de su ambiente, de su entorno. Igual nosotros, es gracias a lo que nos rodea, a las personas, al lugar donde crecemos, donde vivimos, con quién nos relacionamos, y es también el concepto del tiempo. Con el tiempo las rocas toman la forma de donde se encuentran. Así somos nosotros también, como las rocas. El agua la vengo usando desde series anteriores y representa muchas cosas. En este caso, por ejemplo, el océano es un ente poderoso, casi sin límites imaginables, ¿no? Uno va al mar y no ves el fin. Entonces, en esta serie, el agua representa eso, también un obstáculo. El agua es vida, pero también es, en ciertos casos, puede ser peligrosa. Las cosas que nos atan muchas veces, nosotros mismos no las dejamos ir. Entonces, en esta serie, las cosas que nos atan están representadas por las sogas, obviamente. Situaciones, como dije, personas. Y nosotros mismos somos quienes tenemos el poder de dejarlas y de soltarlas. Nadie más que nosotros puede deshacerse de esos límites, de esas frustraciones, de esas cosas que nos limitan a movernos, a avanzar, a cambiar, a hacer cosas nuevas. En esta pintura, por ejemplo, ya no hay roca. Es ahí la roca, ella se ve, ya se liberó, ¿no? La soga, ella ya está como en una caída libre. Siguen las sogas, pero ella ya no la atan. Esta, que es la más reciente, la terminé esta madrugada.
Ya no hay sogas, ya no hay rocas. Es una imagen que yo jamás pensé, bueno, obvio es un autorretrato, por si no se parecen. Y para mí significa una liberación. Yo soy muy tímida, aunque a veces no se nota, ¿verdad? Pero esto es algo que yo jamás imaginé iba yo a pintar, ¿no? Yo puedo pintar a mis amigas en desnudos, ¿no? Pero el hacer esta imagen para mí significó ya dejar ir todo eso que a mí me ataba, que a mí me limitaba, al fin lo dejé. Y es a través de esta pintura, cierra ese ciclo. Y por eso es que esta ya no tiene ni rocas ni sogas. Entonces, más que nada, esa es la idea en esta serie que se llama Unbound, Desatado, Desamarrado. Si tienen, espero que les guste. Pueden ver el resto en línea. Y si tienen alguna pregunta, pues con gusto se las contesto. This one is especially dedicated to Cuco, Esperanza Cortés, y Carlos Andrés Gómez. And it's called Ode to Comida. Is this just how the world should be, I often wonder? The so-called raza cósmica, born out of the spoils of war and slavery, then propelled by the continent of ancestral self-xenophobes that could not love all their colored skin and kept trying to mejorar la raza and continues to because we try to take all three identities, but we really only want to show. Porque people think fair is pretty, though they deny it. Y the dark, moreno, indio, we hide, we conceal, we lighten. Pero cuando te paras en una pista y bailas, salen los tres y quizás resalte más lo africano, lo indio, the thing in you. You know what I'm talking about. Cuando no separas los pies mucho because the shackles didn't let you years ago. And that tan, tan, tan. That old world knocking your feet, y esa flor, ese huipil, ese color que viste por primera vez cambió todo. Y así se reúnen los tres en armonía, like the Holy Trinity. Your feet, meneo, color, son los que te llevan al cielo. Wow. Arrastradora de la imaginación, sueños, narcosis, trance. Tú, que te considerabas estrellada, tú para mí, iluminante. Trenzas y flores decoraban tu cabeza, un rebozo alegre cubriendo tus hombros, enredado en tus brazos. Tejiendo tu vida con pinceles sobre lienzos, la vida no es rosa. Tus paisajes narraban tu vida de felicidad, desdicha, desamor, desgracia, sufrimientos, triunfos. Tu última pintura de sandías sellaste una sardina que decía, ¡que viva la vida! Una pena y vas llevando suave. No hay nada bueno en mí. Arden mis naves, me rendí.
vapor, señal de que nuevamente palpito. Voy dejando miedo en mi escondite, la duda insoportable que tú muero en el refugio, yo salgo al ciclo. Yeah.